Lá vem o Chaves, Chaves, Chaves. Você não pode perder. Lá vem o Chaves, Chaves, Chaves. É a turma do Chaves na TV. You best talk to Tom. Vem aqui, seu arrombadinho. You again. Quem é What teu can I do for brode? you? Me fala do teu brode aí. Como vampiro, você pode forçar um cidadão caso você usar uma pista. Comando azul. Tom, Beleza. talk to me about the visit from your old friend William. Yes, we'll Claro, get him by monsieur. tonight, but he's not my friend anymore. Quem é Who ele? is he? William, just an old sailor who loves his gin William too much. Butcher. He worked for The years Boys, in hein? the canning É hoje factory before it o closed. último episódio, rapaz. Como ele tava? How was he tonight? Was he different? Sicker than usual, perhaps. He whined and mumbled about how mean people were to him and how he'd like to talk to me outside, and then he left when I refused. Is he dangerous? Yeah, like many drunks, he's all bark and no bite. Can barely stand up most of the time. Só. Foi mal. Só baixei o videogame aqui. Porque tá fazendo um barulho do Lie to caralho. me if he is not your friend. I didn't lie. I said you were my only unannounced customer, and that's the truth. Tá, I cadê o need to peixe? find him. It's a matter of urgency. Do you know where he Tá is? vendo? Chaves, You could try his Chaves, boat. Chaves. It's Você up não by the pode North Pier. perder. He sleeps there when he's too drunk to get home. Please describe him to me. What Como é do que you ele é? expect? He's a tall, sick bastard with a bad rash and torn old clothes. William used to be strong. Now he's a mess. Thank you, Tom. If you Obrigado, see him, amigão. tell him I Nego don't want alto. him back here unless he cleans up his Moreno act, okay? alto, bonito e sensual. Eu já entrar os seus problemas. Porra, amigo, eu queria um terno. Caralho. Ué? Licença. I will get to the bottom of this intrigue. What's been done to me, to this city. Pode pá, nego. Opa, já achei. Caralho, é um... Que isso, mano? Todo branco? The body is still warm. This man has just been drained. Ah, não é ele não. Pega a nota, What's pô. this? Some sort of note. Não vou ler essa porra não, vai. Barquinho. O Blood que tem no and barquinho? empty gin bottles. This bishop fellow is something of a heavy Bishop. drinker. Roupa. This man was armed. He tried to defend himself. This corpse has been dried of its blood, just like the previous victim. There are Vambora. blood splats on the other side of the Cuidado aí, canal. mano. I must reach that barge. Quanta dificuldade, né, amigo? Atirador. E caralho. E caralho. Tem um atirador aqui. Não tem como ser stealth não, velho. Porra, ia ser foda se tiver. Se tivesse como ser stealth ia ser pica. Ah, rapaz. Pera aí. Esse porrinho. Ué, não ia perdoar o bicho? Porra. Ih, caralho. Alguns inimigos faz... A cor laranja indica resistência média. Tá. Beleza, tiro não é. Caralho, o cara é gigante, velho. Eita porra. All the more reason to shut it, Mr. Billy. If the man says a blood... Vem aqui, seu porra.
Ih, caralho. Pera. Calma. Calma. Tranquilidade. Filho da puta. Daqui. Seu porrinha. Arrombado. Equipe, aperte triângulo. Como que equipa? Calma. Como é que eu boto a arma, velho? Não, eu quero arma. Minha arma. Ah, tem que ser mão oposta. Quero meu pistolão. Revólver brabo. Como é que muda? Ah, rapaz. Cadê o rastro? Cadê o rastro de sangue? Ué? Ué, mas cadê o... Vou te pe... Ih, caralho. Bom dia, amigão. Filho da puta. Vem aqui. O Bastard é teu pai. Pera. Toma, arrombado. Vem aqui. Acabou minhas balas já, velho. Vem aqui. Danada. Beleza. Cadê o sangue? Porra, tem mais, mano? Opa, tem coisa pra roubar. Uma roubadinha ali. Ah, então você é incendiária. Você é o pica longa. A pica queimada. Vem aqui, seu porra. Vem aqui que eu quero te culpar mais. Pera aí. Não é desse jeito não, amigo. Vem. Seu porra. Meu rastro de sangue. Tem que subir? Tem muito rastro, velho. Não, não vou chupar rato não, velho. Tenho dignidade. Eu não tenho coisa pra upar, né, velho? Sei lá, vou upar, vai. O que tem pra upar aí? Condição corporal, mais 50 de vida, mas... Acho que vou melhorar meu vigor. Melhorar minha estamina. Show. Melhora 2 vezes? Não, o que mais tem de bom aí? Mordida. Aumenta o dano causado pela mordida. Aumenta a regeneração. Ah, quero mais dano. Mais dano na mordida. E acabou. Não cancela não, amigo. Confirma. Beleza, tirei um cochilo ali, né? E noite seguinte, tirei o cochilo capeta. A noite inteira. Tu é doido? Bora, nível 4. Vazar. Porra, amigo, mas eu... Já tem um dia isso. Vem aqui. Cadê o dano, velho? Ah, 40 de dano? Que lixo. Seu porrinha. E os caras voltaram.
porra. Mas cadê o... Ah, o sanguinho ali. Tô perdido. Tô perdido. Sanguinho aqui. Opa, outra pistola. Pô, tô perdido, mano. Não sei pra onde ir. Não dá pra pular, né? Seu porra. Ih, caralho. Vem aqui. Arrombado, velho. Não deixa eu dar minha agarrada. Vem aqui. Vem, amigo. Seu porra. Caralho, 200 de dano, velho. Um corpo aqui, velho. Nem vi. Ah, mas não é. Cara, eu tô muito perdido, velho. Ah, caralho. Animal, jumento. Doca aqui, caralho. The whole building reeks of it. Caralho. The scent is so strong. Gente, faltando pedaço aqui, velho. Nego passando pedaço aqui. Como é que é? Caralho. Equipe arma de 2 mãos. Como é que equipa? Ah, já tá equipado. E o bicho tá sofrendo ali. This place reeks of bloodshed. Dearest friend, you're my last and dearest friend. This creature is bedeviled. I must put it down. Eita, chefão. Que isso, amigo? Tenha dignidade, por favor. Dignidade. Vem aqui. Cadê a minha... Não. O cara é estaca. Ué, mano. Ué. Calma aí que eu me chupei. Não, não gostei dessa foice não, amigo. Deixa eu trocar essa porra. Não, facão. E a estaquinha. Quero minha estaca. Ih, caralho! Quer brigar comigo, seu porco? Fuder. Vem aqui. Ih, caralho. Bora, amigão. Que é briga de homem. Bora, seu arrombado. Filho da puta. Um cara velho, cabeça branca. Amigo, já foi. Caralho, 1 milhão de corpo aqui, velho. Eita porra. William was an honorable man. I could have saved him. Mr. Hampton, are you in there? We knew him well, another lost soul, a kindred spirit. Sir, Pô, tem listen um to the sound minigão. of my voice. I'm a doctor. You're suffering from Ah, eu sou um shock. médico. I must Eita porra. return to my flock, they'll stray Pra trás, seu without- porra. Ou não, né? Nossa senhora, muito obrigado. Remember, certain skulls are every bit as resistant as we are. Who are you? What do you mean by skull? You truly are Skull? a newborn. I should have realized. Wait, Me chamou de noob. you are the woman from the bar.
Are you like me? Can you help me? I believe, sir, I already have. Que isso, senhora? Vagabunda? Só correndo. Pau no cu de quem tá ouvindo. Bora, amigão. By George and the Saints, you've solved the mystery of these terrible murders. Ô louco, maluco ali. Patience, good fellows, I've come to offer help. Just give me a moment to secure my boat. We can leave this awful place. Que isso? Barquinho William was esse? not the evil man they claimed. He was just taken by the thirst. He needed this drink. This man requires medical attention. We'll see he gets to the nearest hospital. No, please, I must tend to my fold. My flock needs me. There, sir. Go with the good Dr. Swansea. He's resourceful, and I'm sure he'll take good care of you. You'd best come as well. The sun is soon to rise, and you'll need a place to rest. I just need a moment. If I can learn something about what has happened to William, I'll be a step closer to understanding what happened to me. Vai, bora. Investigaxion. Investigar esse arrombado This aqui. poor creature can't be my maker. Could it be some subspecies of vampire? I must find a place to analyze the blood. Não é um vampiro, amigo. Só merdinha mesmo. Sou um vampiro elegante, foda. Bora, amigo. Valeu, bro. Remada, vapo. Bora remar, né? Tchum, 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 tchum. Quero ir pra Londres. Cheio de gente. Vambora. Where are we headed? We're on our way to the Pembroke Hospital. It's just across the canal. They'll have a bed for poor Mr. Hampton. William was... What manner of creature was he? Predator, prey, villain, and victim. Who can say? The important thing is that he's been stopped. Duly noted. Show de bola. And the woman? What... Who is she? What woman? Oh, don't play me for a fool. You used me to locate that skull. You must know who she is. And I thought you a gentleman. You shouldn't talk about a lady behind her back, but I will tell you she values her privacy. Were London as peaceful as she appears from the middle of the canal? If only that were the reality of the situation. To be honest, I've always tried to avoid this part of town. Pembroke Hospital is the last bastion between the rest of London and the epidemic. Gripe espanhola é foda, The velho. flu has decimated the East End and the war still rages. Foi muita Welcome gente to the morta, front né, velho? lines of a plague. This is where you work, Dr. Swansea? I am the administrator of Pembroke Ô, Hospital. louco. I thought you were here in service of your mysterious order, the Brotherhood of... Of St. Paul's Stole, yes. But first and foremost, I'm a man of science. Hello? A physician, like yourself, Dr. Reed. How do you know who I am? No need for modesty. You are Dr. Jonathan Reed. Ô, louco, Surgeon of velho. some caliber Negão and renown, famoso. if I'm not Sou eu? mistaken. You are correct, sir. I knew it. I had my suspicions. But when you took the blood sample from the corpse of poor William, I was certain. Dr. Reed. Marvelous. Have we met? I attended 3 of your seminars before the war. Caralho, I have the velho. utmost admiration for your research. And what a turn of fate. Médicozão England's foda. most The good esteemed blood doctor. specialist returns to London a vampire. That word, again. From a so-called man of science. I understand. Traditionally, the role of science is to refute myth, but when myth walks among us, the Brotherhood of St. Paul has dedicated its purpose to their study. There's so much for you to learn. Of that, you are right. É, amigão. E aí? Then let me be blunt. Join my staff at Pembroke Hospital. As a physician. I suspect you'll not Não posso find a trabalhar better de dia, post of Neo. employment to contemplate your predicament. This is sudden. I was returning home to see my sickly mother.
But alas, that was before contracting this affliction. Dr. Reed, take a moment to consider. Ah, bom, The faz post would be sentido, for the né? night shift, providing a good explanation for your absence during daylight hours. You'll be adequately reimbursed and have a place to hide. I even had the forethought to bring some clean clothes. Porra, eu quero uma roupa, né, amigo? Quero um terno. So, what do you Uma say? boina. It seems I have little choice, but yours is a generous offer, so I thank you. Brilliant! Oh, Jonathan, this is one for the book, and the beginning of a beautiful friendship. Vambora. Pô, gostando do game, velho. Tá show de bola. Porra, outro load. Meu caralho duro. Caralho, esse tá fudido. Que isso? Dr. Swansea, thank goodness. I was beginning to be concerned. Worry no more, Nurse Crane, for I bring good news. Opa, agora sim tem uma Good night. We lost 2 roupinha. more patients. Nurse Scow said she couldn't take it anymore and resigned. Yes, well, I'll make a new rota in the morning. In the meantime, find a good bed for Mr. Hampton. Be sure to pay attention to his needs. Of course, Doctor. Oh, and Dorothy, Yes, Doctor? Dr. Reed here has just returned from the front. He served King and Country and will be joining us here at Pembroke. We're very lucky to have gained a surgeon of his talent, and one so experienced in blood transfusions. That is good news indeed, Doctor. Oh, yes. Here at Pembroke, it's not what we have, Porra, valeu, mano. what we haven't. Show de It's only bola. thanks to Nurse Crane and the staff that our ship doesn't sink. If you have any questions, just ask her. Duly noted. Pode Thank pá, you. Your negão. assistance is required, Tamo Dr. junto. Swansea, Welcome immediately. aboard, Jonathan. We'll catch up after my rounds. Coming, Nurse Crane. I'm coming. Falou então, velho. Que isso, amigo? Solta minha mão, calma lá. Não é assim também não. Caralho, agora sim, sou um vampirão foda. Ih, caralho, carregando de novo. Isso aí, negada. Falou, meus bons.